Wel, ydych chi'n barod? Ydych chi wedi prynu'ch het cennin Pedr melyn hyfryd ar gyfer cefnogi Cymru ym mhencampwriaeth y 6 gwlad? Wel, falle bod rhai ohonoch chi yn dymuno edrych ychydig bach fwy stylish na hyn. A gwch chi be? Mae gen i just y peth i chi. Draw yn Llanrug mae Lynet Gwilym yn byw efo'i gŵr a 3 o blant. O pan mae'n cael 5 munud bach iddiw hi hun, lawr yn y shed yng ngwaelod yr ardd mae'n hoff o fod, yn creu pob math o bethau ar y peiriant gwnïo. Dwi wedi bod wrthi ys y 2012, ond blwyddyn dwytha nes i fynd amdani go iawn, dwi'n meddwl tan i ar mamolaeth. A mae siŵr wedi cael yn ysbrydoli gen nain, oedd nain yn gweu ac yn gwnïo pethau ffantastig. Ac i ni golli pan o'n i'n eitha ifanc, mae rai bod yna rhywbeth di sticio neu rhywbeth yn y gwaed, oes. So ie, mae gen i lot o ddiolch i nain. Wel, dwi'n gweld rwan mae fflag Cymru, mae patrwm y ddrai goch yn bob man yma, a dyna di'r peth diweddara, ynde? Ti'n paratoi ar gyfer y 6 gwlad, wyt? Ynddo, dwi'n mynd amdani. So, ie, pethau y Cymru mae wedi cychwyn ers ni fod yn cwpan y byd blwyddyn dwytha. Genod ifanc rhan fwyaf sydd yn prynu nhw. Dwi'n meddwl bod oes yr daffodils mawr illa ar y ffordd allan. A bod rhyw headband, rhyw scrunchies maen nhw fewn, a maen nhw'n boblogaidd iawn ar hyn o bryd. A lle wyt ti'n gwerthu ar hyn o bryd? So dwi wedi bod yn gwerthu ar y we ar Etsy, ond erbyn hyn dwi hefyd yn gwerthu'n Galwch Acw yn Gaernarfon. Mae o'n siop sydd yn creu cyfleoedd gwaith i unigolion efo anabledda dysgu. Dwi'n weithio'r cymdeithasol yn y tîm anabledda dysgu. So nabod lot o'r unigolion sydd yn cael lot o ddefnydd o'r siop hefyd. Galwch Acw yn gorau dwanus rhyw 2 fis, a prif pwrpas y siop ydy bod ni'n cynnig cyfleoedd i oedolion efo anabod dysgu o fewn y gwasanaeth. Maen nhw'n dyma bob dydd a maen nhw'n creu crefftau allan o defnyddiau, hen defnyddiau, so sa'n byd yn mynd i wast. A wedyn mae crefftau nhw'n cael ei gwerthu yn y siop. Yn ogystal â'r crefftau mae oedolion ni yn creu. Da ni hefyd yn gwerthu crefftau gan y crefftwyr lleol. Mae gennym ni dipyn o bobl yn dyma werthu, ond yn arbennig mae Lynet. A mae'n neud yr headbands Cymraeg missing yma lle. Da ni'n chwilio amdan fwy o crefftwyr lleol i ddod â'i nwyddau mae werthu i fynd efo'r ethos y siop lle. So os gennych chi crefftau i werthu, Galwch Acw da. Rwan ta, mae'r 6 gwlad ar fi'n cychwyn. Dwi'n meddwl fydda i fi gael un o hein, Lynet. Gret. Neis? Neis iawn. Neis? Yay! Come on, Cymru!